Pada mi ko engka anak ko de naganggu jing. Iya mutu tau toki tapi aja na spidol. Mabbalo-balo itu. Pajjello ini pake. Bahkan biasa ka napagguru, isinna ko biasa napagguru anak guru tamakkeda. Iya nengka tau arajo-rajo. Semua seng rajo-rajo. Mate keluargana, nacia matinro matanna. Bainena mate, na de matinro matanna. Pada tau malasa makaleleang. To mala wae sibakoro atau satu ember. Nappa yoki asenna Khalifah Umar ko ri yase'na wae. Nappa isuro dio. Paja je tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan, seperti biasa, marilah kita bersama-sama mengiringkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan semoga kita yang menyaksikan video dari Ustaz Muhammad Yusuf ini mendapat keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita selalu melantunkan zikir dan salawat di dalam hati, agar apa yang kita lakukan pada hari ini insya Allah mendapat keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Baru saja kita melaksanakan siddi sempajang iya engkae mancaji salat iya narampewe Puang Allah Ta'ala sebagai salat yang disaksikan oleh para malaikat. إن قرآن الفجر كان مشهودا. Jadi, nasaba barakka'na sininna pakkasiwiang iya engkae naparenta Puang Allah Ta'ala, engka maneng kekhususan nappunnai tungke-tungke pakkasiwiang. Iya ko to mabbicara passidekka, pattola abala, pappasempo dalle, pabbukka pintu dalle. Jadi iyaro passidekkae mega rupanna. Pa iya ko makkeda itu agamae sadaka, umum mopa, depa natabbagi. Biasanya umum, mallala lao masigi, passidekka. Makkedaki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, passidekka. Sikkiri e, salawat itu passidekka. Makkeda maneng tu sedekah. Bahkan micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Illau doangengngi padatta rupa tau passidekka. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta ko to melo matinro, illau doangengngi silessureng selletta. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Kei Puang taddampengengngi sininna selleng aroane siba selleng makkunrai. Wal mu'minina wal mu'minat. Taddampengeng toi sininna tau mateppe aroane nennia makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iya tuoe sibawa matewe. Jaji eganna tau illau doangeng salama, illau doangeng yaddampengi dosana. Malaeka'e pa millau doangengngi idi, sarekkoammengngi, nasaba iyako engka tau millau doangengngi silessureng sellenna, na de nissengngi ero tau illau doangengngi, ina malaeka'e ha millau okko Puang Allah Ta'ala, makkeda talettoi sesuai aga nillauang. Tapi engka tau de nillau doang, tapi iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala, de nillau doang. Jadi degaga nillau, temmillau toi dalle, temmillau toi asalamakeng, degaga nillau. De nengka nangillau makkeda talenga akko, Puang talenga akko, tapi iyaro tauwe sibu'i massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nassabari dega wettunna mangillau doang. Sibu'i mangaji lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, mangaji mi matteru, de nengka nillau doang. Massikkiri mi matteru, de nengka nillau doang. Iya tau makke naseng Nabitta e. Bahkan di dalam hadis qudsi, makkeda iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala anu nillauwe tauwe kaminang makanja'e. Jadi, aga kaminang makanja nillau tauwe okko tu, iyanaro ihadiahkangngi alena. Iya. Jadi, engka tu tau nallupai mangillau doangnge nasaba pakkasiwiang. Istilahnya pakkasiwiang nasaba sikkiri'na, nasaba baca Quranna. Maka orang itu akan diberikan yang terbaik dari apa yang diminta orang. Iya. Jadi, aja tanu ko engka tau makkeda de nengka niruntu millau doang iyaro, nasaba tuli massikkiri matteru, sehingga dia tidak lagi berdoa. Iyanatu tau la yaleng hadiah ko Puang Allah Ta'ala. Misalna 10 ki okko sibawa tau 100 ki, engka tau okkoro millau doang minta sesuatu yang terbaik. Iyanaro yalengngi. Bettuangenna, deni illau idi, tapi Allah akan memberikan yang terbaik. Tapi yako iya, ka deni rulle pake die. Biasanya yang menggunakan itu para wali-wali Allah. Walinna Puang Allah Ta'ala. Kekasih-kekasih Allah. Pa iya tu ko to melo mancaji tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Engka siddi haddesa pura baca, makkeda iyatu sempajang sunna wittiri'e mancaji walli memetto te tu ko naamalkan, najamai. Jadi, ko meki mancaji kekasihnya Puang Allah Ta'ala, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, awittiriki. Iya. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu tau mawittiri. Saba iya mega memetto kelebihan pulokko tu sempajang sunna wittiri. Nomoro siddi kelebihanna, iya nawittiri mo tu tae, insyaallah de nakennai gangguan jin. Bettuangenna, iyanako to melo matinro na to mawittiri, ijamin iyatu makkeda de na to katulu-tulu makalelleang. Iyanengka tau marepa cia matinro matanna, marepa gangguang, iyarega maderri, aga je risenna je, areddaseng, to, iyarega pokokna katulu-tulu makalelleang, cedde-cedde moto si, cedde-cedde moto si, tasuroi mawittiri nappa matinro. De metto tu nulle jingnge ganggui tau mawittiri. Iya, itu barakka'na wittiri itu luar biasa. Dan cuma iya mi makkunrai ko halangengi kan tidak mungkin massempajang wittiri. Nah, untuk menghindarkan diri gangguan jin, biasa tau panrita ero, pole ko hadisna Nabitta, makkeda membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya, pattutu'na Suratul Baqarah. Kato pake ayat kursi. Tapi iya je tu ayat, makkeda tau panrita, iya ko marepa memang mui ibaca. Ni tau memang tu setang. Tapi iya mi ko tacciceng-ciceng mi baca. Maderri to de ni tau itu. Gitu. Iya. Maderri baca na tuli ganggu mopa. Iya, engka ulolongeng okko kitta'e, dalam kitab hikmah dan doa. Iyako nagangguki jing, na purani singka manenni, pura manenni baca-baca, na naganggu mopi, patamai pajjello tappo kadangatta pole langit-langit. Nappa tauki asenna pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Okko watakkale. Jadi yoki pajjello ipake. Jadi patamai okko langi-langi'e. Nappa to mabbismillah, nappa yoki, tapi yoki Ara'i. Jadi Umar bin Al-Khattab. Okko watakkale mappamula ko kusi yoki layase. Nappaki liu, insyaallah de nagangguki. Lettu ele iyatu de nagangguki. Iya. Iyato tu barakka nasenna alena pangulutta Khalifah Umar. Pada mi ko engka anak tuli naganggu jing, iya motu tauki, tapi aja na spidol. Mabbalo-balo itu. Pajjello ini pake. Bahkan biasa ka napagguru, isinnang ro pe biasa napagguru, gurutta makkeda. Iya nengka tau araju-rajuang. Semua sengi raju-rajuang. Mate keluargana, nacia matinro matanna. Bainena mate, na de na matinro matanna, pada tau malasa makalelleang. To mala wae sibakoro atau satu ember. Nappa yoki asenna Khalifah Umar okko ri yase'na wae. Nappa isuro dio. Paja je tu. Gitu. Ko engka tau tu biasa, ko engka tau mate keluargana, samanna alena maccio to pamalasa. Iya. Jadi, iyaro yoki. Sana rampe gurutta ro. Pak, iya tu ya, Pak, Bu. Saya kadangkala itu mengambil ilmu dari ulama, nasaba prinsipku ya kan sederhana. Makkeda ulama itu tidak pernah terlepas dari dalil-dalil. De nengka. Iyatu amalan-amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa, amalanna gurutta di Bone. Engka maneng dallelena. Nasaba iyaro tau panrita de napaja mabbaca. Iya. Nabacani haddese'e, temma kitta haddese'e, nabaca kitta hikmae, pura manenni nabaca. Naruntu iyaro makkeda, "Oh, engka amalan makkoe, engka akkoe, biasa napigau sahaba'e, biasa napigau tabi'in e." Iya, nisseng maneng pura nabaca. Iyanaro amalan-amalan makkero, kadangkala mega tau pasalai. Nasaba maderrika makkeda mawatang je, nasaba iya tau magalae mabbaca, tau missengngi na agamai pasala. Pole ko tau de na paham. Nasaba alena cedde bacana, nasa dega haddese'na, apa depa nakenna runtu'i. Iya namanya makkokkoe. Saya kemarin itu sempat ada yang membuat, dan saya tahu itu siapa yang melakukan. Tapi saya tidak anukan, saya cuma kirimkan. Engka tu biasa amala wappaggurung, biasa paggurung. Makkeda ko engka tau mate, nailemme, ya, kesanna, ipatama ko calori naki guru ipasuru, ku purai baca, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Katellu tana to, "Minha khalaqnakum." Tana kedua, "Wa fiha nu'idukum." Tana ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Bacanni surah Al-Qamar. Akkapitu. Ikemmui tanae lele wali nappa ibaca. Yang di telapak tangan kanan itu ditaburkan menyentuh bagian kulitnya. Yang kelima abiowe itu ditaburkan di kain kafannya. Makkedai penjelasanna tau panrita berdasarkan hadis bahwa iya ko engka tau pakkiro ko tau matena, de nakennai pacalla kuburu iya. Itu yang dikomentari. Amalan Syiah nasa. Hati-hati dengan ustaz ini karena mengajarkan ajaran Syiah. Makkedaka engka toro tau magala mabbaca kitta Syiah. Ini macam apa salah? Alena dah kira kapang Syiah, alena kapang Syiah, na iya nasa Syiah. Padahal itu kitab, di kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulama-ulama, di kitab I'anatut Thalibin ada. Padahal itu ulama, memang Syiah mengamalkan itu. Dan juga Ahlus Sunnah wal Jamaah mengamalkan. Nah, iya Syiah namo Syiah pakai to Quran. Maka natu wata ku pendapatna Syiah, nappa yangga te makkeda Syiah, iya na mega makkokkoe. Nasaba sanroe ni pake dupa, sisenna to mappatuo dupa nasa sanro to iya. Nah, jadi mengambil kesimpulan, naruntu'mi sanroe maddupa-dupa nasai. Masanro-sanro di ustaz, kan itu dupana napatuo. Padahal dupa itu sunnah. Iya nengka tau mate, nasunnahkangi Nabitta mappatuo dupa. Magi na to mappatuo dupa ko engka to mate, okoro bolae ro to mappatuo dupa, nasaba iyaro dupae de na nubba baunna tau matewe ko engka baunna. Iya napuji topi malaikae, to moto massempajang penni, appatuo dupaki, maka ega gunana, nasaba iya dupae napuji malaikae. Iya ko to mappatuo dupa tu napuji ladde. Nako anu napuji malaikae, na de nasalai malaika ko tu ko mappatuo dupaki. Iya ni ko makkedaki rumpunna dupae pappassalama, sala memangngi. Dupa itu kan harum-haruman, maka tega gunana, iya ko tuo dupa de to na deppe namo. Iya. Massempajang tuo dupaki ko motoki massempajang tajo, makanja ladde. Iya bolae, Pak, Bu, makanja tu ko idupa-dupaiwi. Ko Juma'i makkoe apa tuo dupaki. De na marigaga. Tapi aja tasalah paham. Makkeda iyaro dupaero napadde setangnge, de. Napojimi malaikae anu mawangie. Harum-haruman. Banyak itu, Pak. Saya datangi rumahnya para habaib, datangi beberapa ulama kita. Itu maderri ko tudangi, memanre teppa mappatuo dupa. Iyami masalahna makkokkoe, apa sanroe maddupa-dupa, nasenni te ko to mappatuo dupa sanro tokki, maka watang. Jadi, iya namega salah paham, tappa mala kesimpulan. Iya. Jadi, hati-hati dengan hal-hal seperti itu. Padahal ajaran agama. Perintahna Nabitta. Iya. Jadi disunnahkan itu menyalakan dupa. Iya. Bahkan ke masigi okko Sorong, Masjid Rauda. Masjid Rauda Sorong itu. Saya senang dengan masjid itu, magai mappatuo dupa. Iyana melo massempajang subuh tena pa nanu di dupana. Dupa elektrik, maka wagi. Iya, jadi itu disunnahkan. Cuma mega mi tau salah paham. Nasaba iyaro sanroe ko mappatuo dupai nasengnge ro rumpunna palettui paddoangengnge. Ah, iyanaro mega tau salah paham. Nasa de nalettu paddoangengnge ko de natuo dupa. Wah, tania, tania. Jadi mesti dipahami itu. Ya. Disunnahkan itu membakar, membakar gaharu, membakar banyak yang penting harum-harum. Yopi di dupana tomatoatta riolo, nasaba de naga kokana, de naga gaharu, de aga, golla kessi. Golla kessi natunu, kato tunu lilasse. Iya. Patu lilasse kui rakkoiwi, nappai tunu wangi patu, pada mato dupae baunna. Iya, golla kessi mako to. Tapi iya ko iya, iya, ada dupa memang yang banyak sekarang dijual itu. Makanya ko Makkah tu makai ga dupa ibalu. Oh, iya tu jamaah haji. Ena memang melli dupa, lena mani sia-sia menelli. Iya. Kemudian, iyaro na makkedaka, iyaro amalanna tau panrita nasaba maegani nabaca, maegani haddesa nalolongeng, maega toni kitta nabaca, sehingga kadang dia kumpulkan itu. Iya nahatu biasa, Pak, terus terang. Biasa upau waccarama, maitte ro waccaramang, maka idi meni bawang. Agi-agi metta pigau, meloki mangaji, ngajiki, meloki masida, meloki masikiri, asikiriki. Idi meni bawang. Yang penting misalnya ko tudang-tudang ko masigi makkoe, awattu-wattue, agi-agi tapigau, yang penting deceng mui. Makko mu mabbacaka, mabbacaka. Nakku iya naje pale tau panritena tuli makkibua amalan. Iya ko akku iye makanja ibaca iye. Iya ko makku iya ko makanja ipigau e. Sileangeng memettoi. Pali munrinna subuh, Pak, dega sempajang. Aja lalo tassempajang. Kecuali matu tamai waktu suruh e to massempajang. Nappa kasempajang. Imunrinna tu subuh lettu waktu suruh dega sempajang ko tu. Nattengi Nabitta yonri massempajang. Tapi iya natama na wettu suruh e matu, napalabani Nabitta massempajang. Tapi matanre nilaina ro sempajangnge. Itu marepa narampe paccaramaku. Tapi engka to tu sempajang, de napada-pada bate jamai. sempajang sunna patanrakai yolona loroe, dena to mattahayya pammulang. Jadi langsung eppa. Ya. Dena dua-dua, langsung eppa. Jadi sempajang sunna namo loro, sempajang rawatib. Makkedaki tu di passeppina sempajang loro. Berarti purapi balloro tauwe, nainiakeng massempajang sunna rawatib qabliyah, patanrakang, makkedai Nabitta, iyako makkiro batemu jamai sempajangnge, iyanatu sempajang de nattajeng, langsung nalaporo malaeka'e. Iya. Tapi patanrakang, langsung patanrakang, de na dua. Iyako dua rakang inappa ci dibere selleng, jumhur ulama mengatakan tidak. Tapi iyako meki langsung ilaporo sempajatta, pas iya toro essoe tajamai, iya toto essoe dilaporo, langsung ngeppa yolona loro. Aja tattahayyakeng pammulangnge, langsung banneppa, mattahayya paccappureng meni langsung. Itu hadis sahih itu. Iya. Jadi, ale malebbina Nabitta, makkui riwayat. Ale malebbina Nabitta, massempajangngi patanrakang purana balloro taero, massempajangngi patanrakang, de nattahayya pammulang, langsung ngeppa. Pura mabbere selleng. Engka to sahaba iyaro, makkutiro kapa jamanna, tuli naperhatikang toi Nabitta. Naseng, "Oh, sempajanna onna Nabitta, de nattahayya pammulang. Biasana kan tak dua-dua, iyaro langsung ngeppa." Nappa madeppe okko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, uwitaki ronna massempajang patanrakang yolona loroero, de tattahayya pammulang, langsung ngeppa." Makkeda Nabitta, "Sempajang makkoe na modele'na, iyana bettuanganna makkero na padaero jamaero, langsung nalaporo malaeka." Tidak menunggu. Tapi engka tapina, jadi pendapatna tau panrita. Engka to makkeda de, namo dua rakacci dibere selleng, dua rakacci dibere selleng. Yang penting ngeppai. Itu. Cuma pas tomi ero Nabitta, ka ero Nabitta, Pak, sempajanna wettunna malolo-lolo mopa, magala-gala mopa, patanrakang nappa mabbere selleng. Ko sempajang sunna'na iyeppae, nappa gala metti eppa, nappa mabbere selleng. Sempajang sunna duhana, dena dua rakacci dibere selleng, eppa metto nappa mabbere selleng ciceng. Sempajang pennina, sempajang aga senna? Sempajang tarawih, gitu? Makkedaki di tarawih, pa itu ko tarwih istirahat. Sempajang massau-sau. Itu ko to makkeda tarawih, massau istirahat, tarwihah. Jadi istirahat. Jadi itu sitongenna ko to makkeda massempajang tarawih, istirahat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Itu istirahat Bilal. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkeda Nabi Bilal, "Kama nappa massempajang siba Nabitta." Jadi itu Nabitta ko massempajang istirahat. Iyanatu ampai Nabitta ko matakko ladde, oh, nyameng passempajang. Makkeda elena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Iya ko meko mitai Nabitta maka kajja sempajanna, iya tui malampe bacana, iya tui metta rokokna, iya tui metta sujudna. Iya ko matakko ladde. Iya napole na mallaleng maetta, oh, etta patu massempajang. Iyo pui di ko to matakko to mabbillana. Ega. Lai bala. Sibalikeng magi na iya metto, pabbura. To? Nalai pabbura, pabburaga. Nabitta makkeda nalai pabbura, pabbura tekko. Ina teddeng manengngi asussana ko massempajang. Iya. Aja mo takko di, bettuangenna aja mo nakko ladde ro. Tapi iya ko engka sussata assempajangngi, ha. To? De to makkeda iya ko massempajangngi tappa tadde maneng sussa de. Iya ko engka sussata assempajangngi, yasengnge sussa te to de tu na makkeda masalah ladde. Bara'na engka gaga bingungngi makkeda pekko je caranya gaga, loni massempajang, alaki wae jenne. Tasuju ku yolona Puang Allah Ta'ala, tillau memang toi. Amega motu onrong millau doang okki lalenna sampajang, yako makkedaki iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa, wa iyyaka nasta'in. Makkeda tu Puang Allah Ta'ala, labbaika ya abdi. Jadi angillauki okoro, aja mo naleppakang lila, aja mo tonro si okoro manana-nana engka siaro yaro. Aja, tapi angillauki, iyanatu ampai sampajangnge ka komunikasi langsung mi je to. Pada reke laona makkeda, iya ko kacuppuni, attaliponno. Kau gitu. Jadi bettuangenna iya tu sampajangnge talipo je tu lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda, ko nabitta memang to millaui, alengnga pakkakkasa, iya weddingnge napake kasi ummaku, de nasiladda mattajeng. Nawedding idi langsung ko nonroi mangolo. Iyanatu naturu sempajang. Iyanatu ampai sininna komunikasinna Nabie, ina sempajang maneng. Nabi Isa komunikasi siba Puang Allah Ta'ala sempajang. Cuma sempajanna Nabi Isa makkelong. Nabi Musa ko melo ilo siruntu Puang Allah Ta'ala makkoto. Sipabbicara, sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu disuruh lo ke Bukit Tursina. Demi naitai, sipabbicara. Isininna Nabi itu engka maneng. Sempajang maneng, na tapi iyaro idi sempajatta. De to sia napada sempajanna nabi-nabi maddioloe. Engka tau yale sempajang sikkiri, iyanatu nakkeda tau panrita pas sejarah ahli. Aga yasenna ahli risalah. Sengnge risalah sejarah. Makkeda, iyatu sujud rokok na sempajangnge sitongenna, nabitta matotu millauwi. Apa iyaro malaeka'e kan engka malaeka rokok sipammulai pancaji tuli rokok, ina de nengka natokko. Rokok mi basi rokok-rokok na lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu malaeka'e makhluk mukallaf, Pak. Yasengnge mukallaf, de napigau iya gagai ko de nisuro. Iyanatu ampai makkeda malaeka'e maccalla ki laleng kiburu'e. De napigau iyatu ko de nisuro. Passuro apa? Nappani ko engka hukum, engka gaga ipigau. Iyanatu nabitta wettunna. Itu sahabat itu, aga iyaro senna. Yang baru bergabung di channel ini, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah agar Anda mendapatkan pemberitahuan bila ada video terbaru dari channel Lahajji Bugis. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Dan bagi yang ingin membagikan video ini, silahkan bagikan kepada kerabat-kerabat kita maupun di media sosial kita, agar ilmu yang terdapat dari dalam video ini, insya Allah menjadi ilmu yang berkah untuk kita semua. Dan semoga kita juga mendapatkan percikan pahala amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Saksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Istilahnya ini, atau makkeda atau munafik. Munafik, orang munafik ini. Kemudian murtad. Tama selleng, munafik jolo nappa murtad. Iyanaro pala berita makalelea, sisenna mate iya tauwe, nabitta anakna suroi millau doang tomatoanna. Jadi, mappammulai ronna matena isuro nabitta dioi, suro nabitta millau doangengngi, tapi itulah yang ditegur oleh Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, muillau doangeng, de muillau doangengngi, pada-pada mui. Bettuangenna, de mettona natarima nasaba engka bahayana ko nabitta. Karena suro makkeda, "Idi pasuru ya Rasulullah." De nanarono nabitta, nasaba magai. Iyaro nabitta ko nillau doangengngi nalena pasuru, manessa de nakenna pacalla kuburu. De nakenna, apa malaika makkuani tu ampai, wettunna mate alena pangulutta Khalifah Umar ibn Khattab. Narapi kalau sedikit tak makkeda, Sayyidina Ali melo mangillau doang, aga paddoangenna Sayyidina Ali, "Eh, Puang, tappa bettuangnga pakkitakku." Iyani lao Sayyidina Ali, Tappa tembuskangnga pakkitakku, meka mitai Khalifah Umar, maga wekko sioloangngi sibawa malaikat Mungkar Nakir. Itu kan, apa, kan mateni. Jaji makkedana iya Umar, liwe ladde namitau te sininna tau masala-sala nacairi maneng. Engka lalo anang kapalina pangulutta Khalifah Umar. Engka tau mangaji ko masigi e. Mattengngangngi massempajang sunna alena pangulutta Khalifah Umar. Pura massempajang, nengka tau mangaji ko masigi e, namaraja-raja saddanna, nangkalingai. Tappa lao mania Khalifah Umar, tania naseng, "Kenroko monro, tau pole kenroko?" Naseng makkeda, "Iye tau mabela poleku, pole ka bulu e." Naseng, "Wasengngi tau okko ko nakko tu batemu mangaji rukkano ku ilaleng masigi e, cedde ko lau gasa." Itu kan. Jadi itu Khalifah Umar tu, masagga memang to. Jadi mangaji te ku ilaleng masigi e namaraja saddanna, natagganggu iyaro massempajang sunna e, termasuk alena ro nangkalingai. Iya, kiro. Jaji lao wittanai, makkeda tau pole kenroko, makkeda mabela poleku. Gitu. Mabela naseng, engka ka lokko, nakkeda Khalifah Umar, "Wasengngi tau okko koe bettuanna kada kene tau okko ko kampongnge." Nissenni makkeda, "Oh, de napahangngi, apa napana tau engka, pennengka." Jaji engka kamma tau lea-lea batena. Okko masigi makkeda engka topa tu tau sala-salangi, de, aku tana-tana mukki. Khalifah Umar lagi natanai makkeda, "Tau pole kenroko?" Naseng, "Pole mabela." Naseng, "Wasengngi tau okko ko cedde ko lau gasa." Makkeda mage naseng, "Maka urukka muganggu tau massempajang." Napadoni saddanna. Jadi itu sitongenna, ko to mangaji ko masigi, passau-sau bawang ni ko engka tau massempajang. Apa naganggu iro. Ndo? Mabbaca ero massempajang sunna naganggu. Jaji Umar makkoro, pada miyaro nakkeda, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah." Jadi tamopi tuli sisolla-solla garisi e. Laoni malai paddanna narenreng, natettu kame mettokko garisi najori. Iya ko nadapi indo kajena te pettu. Itu. Berarti Umar bettuanna kame metto sahaba'na Nabitta masegga. Iyanaro nakkeda Sayyidina Ali, "Ina degaga tau masala de digerra okko Umar, tapi meka mitai matu kongke malaika elo tanai de toga, mewa toga." Iyanaro nillau, po, tappa bettuangnga pakkitakku. De metto nasalaiki guru e. Tappa bettuangnga pakkitakku tu namate Khalifah Umar. Madde maneng tai monri Sayyidina Ali. Asa tappa bettuangnga pakkitakku ko. Talengnga pakkita siterru nawedding wita. Meka mitai Umar, we, yalettongeng Sayyidina Ali pakkita. Bettu, engkai pole malaika e makkutana, tanaiwi Umar, tappa makkedai Umar, itanaini Umar, aga naseng Khalifah Umar? Makkeda, "Misseng moga ji iya tau mutanai we?" Mewani. Itanai. Itu kala marabbuka, naseng, "Misseng moga iya tau mutanai?" Iya na tau ripojinna Nabi Muhammad. Weh, nappa mammekko malaika e, bicawa Sayyidina Ali, naseng, "Wah, Nabitta nappenangkurang." Naseng, "Iya na tau ripojinna Nabi Muhammad, misseng mo?" Paja malaika e makkutana. Itu nabicawa Sayyidina Ali naseng, "Ina masagga memang Umar, apa namo ko kiburu, namo mate nagerra to malaika e." Tapi batena mangaku, makkedami, "Iya tau ripojinna Nabi Muhammad." De nalani malaika de nagakkeda sahaba'na Nabitta. Itu Khalifah Umar. Tania alena nappenangkurang, de nakkeda iya Umar, de apa nulle kede makkeda iya Umar. Nulle peppe mo pako malaika ko. Kesalahanna betul. Tapi nappenangkurangi Nabitta. Nah, iya. Jadi memang termasuk sebenarnya ini, Pak, iya ko tau maupa tu. Iya ko meki maupa. Iya ko mateki natuo mopa indo e, makanja ladde satu ko indo e pasuruki. Saya dapat ilmu itu dari ulama sufi. Makkeda iya ko tuo mopi indo e na to mate na magala mopa, alena musuru pasuru. Mai ko alena pasuruki. Nasaba iya ko alena papasuru, paddoangenna indo e tu dena tallawa. Iya, dega lawai. Suroi pasuruki nabaca ro bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah, nappa millau doang. Kada epo, napassalamakeng. Iya. Suroi millau doang, insya Allah. Itu ada ulama-ulama kita. Iyanatu ampai tau mappasuru, tania tu tau sembarang tu. Iya ko tania gurutta tu makanja to, ulama, guru. Iko engka tau panrita, hadere nengka tau mate okko tu. Makanja tu kolena suru pasurui. Iya nanti diampai okko kampongnge, kega yaseng ulama, tau passempajang makanja imangnge, magawe sarae, iyanatu naiya tu biasa isuro. Jadi, tasuroi imang pegawai sara. Kaddoa mi tu bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Paddoang. Iya. Jadi, pa itu appasurukengnge ciddi tole tiang asalamakeng. Tapi iya ko iya apa taggangkulleangengngi mapala Suratul Mulk, Tabaraka, tapala iya. Apa engka na buttinna, engka ko kitta sejarah pa na bahas, dan itu risalah. Saya kira ini yang terakhir sebelum kita tanya jawab. Engka tau selleng tapi to pase. Yasengnge selleng tapi pase, massempajang tapi de boto matoi. Selleng pase, selleng madosa loppo. Massempajang tapi lo meti boto. Mangaji. Ina, iyana pole boto ko tengnga benni nangka rewa. De natinro narekko de nabaca Suratul Mulk. To? Jaji tau paboto betul tapi massempajang. Iya narewa pole botoranna mangaji. Ina de natinro iyaro ko de nabaca Suratul Mulk, gangka napala Suratul Mulk. Sisenna mate iya tauwe, engkani malaeka e melo lo callai. Meni calla ko malaeka e, tappa massu iya Suratul Mulk dalam bentuk makhluk, makkeda aja mucallai. Nasaba engka ka ilalenna. Makkeda malaeka e, "Jolo-jolo, na tau medosa, iya nasa cocok ni tau medosa. Tapi de nengka napettu baca ka. Iya linrungi." Makkeda, "Hei de, parenta calla." Makkeda, "De, iya ko meko callai, laporo jolo pemeng ko Puang Allah Taala." Nassabari malaeka e rewa malaporo, nasengka je Suratul Mulk. De namelo kui callai, apa tuli sibawai gare. Makkeda Puang Allah Taala, "Aja namucallai pale." Coba. Iyanatu nakkeda tau panrita, sininna syafaat e, sininna syafaatna anak makkunraie, syafaatna nabitta, syafaat ulama, engka ciddi syafaat. Iyatu syafaatna nabitta, kaddua, umum siba khusus. Okkopi lalenna naraka, tamapi naraka tauwe. Nappa mallao lisu nabitta lao malai. Iye, mallao lisu. Jaji, de tu gaga tau bukkai pintunna suruga kecuali nabitta. Tapi de to gaga tau paccappureng tama suruga kecuali nabitta. Apa mallao lisu lao naraka malai umma'na. Cappupi ro weddingnge tama suruga, nappa paja to rewa nabitta. Biasa ki mita pangurusu jamaah haji. Alena daga ceyolo lettu, tapi alena paccappureng to. Apa naurusu mana jo jamaah, lettu mana pi jamaah, nappa paccappureng alena. Makko lebba tu nabitta ko sore monri. Jadi okki lalenna naraka na nasappa umma'na nalengnge syafaat. Iya ko korangnge de nakkoro syafaatna korangnge. Iya syafaatna korangnge, nalawaki na de nato tama ranaka. Jadi iya na syafaatna nabitta, okkopi laleng naraka nalao malai. Tapi iya syafaatna korangnge de metto, nalawa mettoki na de nato lettu naraka. Iya metto na, iyanatu okko laleng kuburu, nalawa memang tu na de nakennai pacalla kuburu, de nakennai calla pinappa newai de. Alena memang to mancaji tame, makkeda de, aja mugessai. Makkiro. Iyanatu engka nippinna alena pangulutta Imam Syafi'i, matinroi pole mallemma tau mate, nangka iyaro tau matoae pusilalona pole nalemma nasempajangeng, katulu-tulu ka matinro-tinro, nakatulu-tulu tappa engka mita dua tau makaraja, toli renrengi, iya nangka tau melo leppui nasoro si madde, narenrengi tama suruga, tasseleng Imam Syafi'i. Iya tau matoae na de to, ita na makanja ladde ibadana de to, iya tau masija ladde engka ko masigi e. Biasa-biasa manengka mana tappa unippi salama, engka dua tau passalama. Aga passabareng? Ternyata nanippi ro dilaui aga passabarenna dan diberi informasi bahwa iyanatu tau matoa runtu yoki korang okko lalengnge. Korang sope, tapi ero korang sope bismillah. Nala iyaro korangnge ro sope eronna. Apa cie ko macarepa nakennai najisi, nasilikangi ko songkokna. Biasa di, nasilikangi tama. Iyanaro bismillahirrahmanirrahim. Makkedai iyaro wettu naitana ko Imam Syafi'i iyaro te dua ero, kada niga iko mangko passalama tomatoa naseng. Iyana pangonronna bismillah, iko di makkedaki pangonronna, iyako mabbasa makkeda khadamnya, malaikatna bismillahirrahmanirrahim. Nakkutanani makkeda, "Oh, iya tau matoae, bismillah nasalamakka, nasilakangi ko songkokna." Nasaba naruntui Korangnge sope demi memuliakan Al-Quran, nasilakangi ko ulunna. Songkokna ro, iyanaro na malaikatna bismillahirrahmanirrahim, iyanaro renrengi tama suruga. Itu syafaat Al-Quran. Iya, de nabacai. Memuliakanmi Al-Quran, nasilakangi ko songkokna. Iya. Jadi bahaya to iya tu, Pak, kora-kora sope e ko engka takko berserakan. Iya. Iya ko iya. Tapulungi ko engka, ko sope makkoro tapulungi. Nappa tapatama ko tengngana kertasa'e, tabukkongi, nappa tatunu. Aja na langsung aya'e tatunu. Talengngi kertasa, nero kertasa natunu, matu pinaletteki lao ko Korangnge. Tapi niatnya bukan untuk karena menghinakan Al-Quran, tapi demi menyelamatkan supaya tidak terkena najis dan tidak berserakan. Iya. Makkiro niatna. Apa tellu rupa pendapatna tau panrita, engka makkeda lemme'i, engka to makkeda tunui, engka to makkeda ipano'i okko wae, iremme. Na iya ko, na de'ga cau sijai buru ko lai tunu. Apa iya ku ki wae tu diengka mia uki na lala-lala, na pura lau pino kai dia maka etta cia buru. Okko itana ilemma maladde pa. Etta panappa buru. Yo poko itunu, tapi aja na langsung Korangnge tatunu. Jadi bukan berarti menghinakan, nasaba ciami narekko nakennani najisi, napujjani tauwe, nagani. Iyanatu ampe biasa makkedaka, iya ko meki mappabotting takkibua undangan, aja lalo toki bismillahirrahmanirrahim, oki lapala Korang, oki bahasa Indonesia bawang di huruf Latin. Nasaba tu bismillah, Korang, isa nakamma undangangnge nalundukanni te najisi nagani, wae nappani. Idi na eganna ko undangan to cetak undangan ta 2000. Ega patu, 2000 atu bismillahirrahmanirrahim itala. Iya to? Nah, na mega de naperhatikan kita jadi oke bahasa Indonesia ni. Utamanya ro pakkibua undangangnge parellu matika. Iya. Itu saya kira iya na upangoloangengnge, magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Engka kami makkutana, Pak. Nah. Oh iya, ada. Baru je ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bersyukur kepada Allah, mengucap alhamdulillah, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan alhamdulillah. Yang saya tanyakan, ada lagu di Google sekarang, Serangan. Iya. Baru saya lihat. Serangan. Saya katakan serangan karena dia bilang, maulid itu tidak dilaksanakan di masa sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, bahkan, iya, empat mazhab, imam mazhab tidak melaksanakannya. Iya. Nah, saya kira lu tak menyikapi tentang itu. Iya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, maki itu yang memang dia sampaikan orang yang tidak bermaulid. Makkeda Nabitta de napigau'i. Khulafaur Rasyidin tidak bermaulid, ulama empat mazhab tidak bermaulid. Sampai kenapa ulama belakangan bermaulid? Sebenarnya, iyaro maulid e, bermaulid maneng, aja natakkeda Nabitta lagi naperingati maulidna, kelahiranna. Iyatu ampai Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso jajiangenna. Cuma carana Nabitta memperingati kelahirannya dengan puasa. Mappuasa. Kemudian, panitia maulid, aga senna? Jadi itu makkeda panitia maulid, makkedaki orang yang diselamatkan karena kegembiraan kelahirannya Rasulullah itu Abu Lahab. Jadi, mario ladde'mi Nabitta jaji, sehingga dia memerdekakan budaknya. Toh? Jadi, liwe' i riona, Pak, makkedai jajiwi Nabitta, oh, rio paga. Onro riona naniga podangngi atanna, budak. Gara-gara marioi napaleppai, makkedai nasaba liwe' riona kae, pajano mancaji budakku. Itulah yang menyebabkan dia diringankan siksaannya setiap hari Senin. Nasaba marioi jaji Nabitta, manessa tania selleng. Manessa tania selleng. Jadi maga nako selleng mario, narekko jaji Nabitta. Idi lagi, de jaga tau, Pak, de namario ko jaji anakna, appona. Anakta na idi ko jaji, padahal dissaro kada madeceng ga matu, de to kena lao pero. To, kegembiraan. Jadi iya sitongenna maulid e, napigau sahabat e, tapi lenni carana, de napada idi. Sahabat memperingati maulid itu dengan puasa. Na de to naparellu ladde sahabat e pada idi makkeda sipulung mappaccarama, nasaba langsung mopi engka Nabitta. Padahal mitu paccarama deaga barani sahabat maccarama ko engka Nabitta. Nasaba semua hukum lari ke Nabi. Rewe maneng lokko Nabitta, engka permasalahan lewat lokko Nabitta. Mate mani Nabitta, engka mopi sahabat e. Engka memang perbedaan pendapat. Kemudian Khulafaur Rasyidin selesai, engkani ulama hadis yang sana, Masailul Arba, yang empat mazhab ini. Imam Abu Hanifah jolo, nappa Imam Syafi'i, nappa Imam Maliki, Ahmad bin Hanbal. Carata idi mammaulu, deje sitongenna, maderri ka iya makkeda, aga je naparotes? Ega je naparotes? Makkedaki, aga napigau te ko mammaulu, nomoro siddi maccarama. Nomoro dua massidekka. Okko topi pesigi ijama. Makkedai hari ulang tahunna Nabitta. Niga je makkeda ulang tahunna Nabitta? Na makkedani peringatan maulid. Yasengnge maulid peringatan terhadap kelahiran. Tania ulang tahun. Tapi makalelle toji iya tau toli mappasalae. Apa de namelo, makkeda de namelo mengadakan acara kelahiran, tapi mengadakan tabligh akbar dalam rangka, aga senna, 20 tahun berdirinya semen, aga jero, tabligh akbar dalam rangka, istilah, sekian tahun berdirinya perusahaan ini. Maka na ulang tahun matosan nanya tu. Iya. Iya, iya. Na tema tu ida aku piko jiasa, neko mato je tu jama iya. Iyo poko iya apa? Namaka je gampang dalelena. De na to mambela la, mala dalele ko tu mappasalai. Paling isi dicontoh. Nattengi misalnya mabbaca Yasin ko wenni Jumat nasaba nasengngi makkeda dikhususkan. Toh? Segala sesuatu yang dikhususkan, yang tidak pernah dikhususkan oleh Nabi, maka itu adalah bid'ah. Coba gare bali iya gagai. Mengaji ka hukumna sunnah. Menetapkan waktu untuk membaca Al-Quran juga tidak dilarang. Iya pa naweddingngi makkeda harangngi, narekko engka dalele mutlak larangngi. Berarti alena mi sitongenna makkibua bid'ah. Apa anu de nengka natteangngi Nabitta lo natteang. Tabale gare. De coba gare nama-nama ini. Toh? Iya ko engka tau mate iya ngajiangeng, nakkeda bid'ah, haram masuk neraka. Na iyaro tau matewe iya ngajiangeng, na makkeda Nabitta, "Laqqinu mautakum bi suratil Yasin," bacangi tau matemu surah Yasin. Manessa parentah, tapi natteangi alena. Tegere. Maderri ka tia takkajanna makkeda, alena je sala, na idi napasala. Pada ko lawi manontong paggolo te 10 sibawa. Nangka ciddi tau lao malaporo ko polisi makkeda, "Lennye'i sibawakku." Makkeda, "Siaga memang ko siba?" Makkeda, "10 ka." Makkeda, "Tania sibamu lennye, iko lennye." Gitu. Iko teddeng. Apa engka ero te asera sijokkangnge, iko ga ceddi di mutadde, tapi nasaba alena mallaporo, Jaji alena makkeda teddeng sibakku, teddeng sibakku, teddeng iko, teddeng. Alena mi malapor, iya na makkoe. Alena salah, na idi napasala. De. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta iya, makkeda maja nangka gurutta, na dalle le maneng napake. Nappa nia de namabela pendapatku, Pak, gurutta Saada. De na mungkin mancaji walli kene anu masalah najama. De na mungkin. Ya mana ro tala dasa. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Meraja. Tapi tite gare. Mancaji walli. Dan itu karamahnya di mana-mana. Dan itu terbukti. Tapi de na mettarima itu. Carita mati itu nasengnge karamah. De na mettarima. Nasaba kapan dia menerima karamah, berarti semua pendapatnya itu bisa hilang. Bisa terhapus. Ya memang begitu ya. Ya dia ro sahabat, sahabatna Nabitta ro, begitu. Nappani jolo-jolo gare, mappuasa 10 Muharram. Iyaro puasa karena peringatan. Ipassalama'na Nabi Musa pole ko kejaranna Firaun. Naperingati Nabitta dengan puasa. Nasuroki Nabitta koro massidekka. Puasa dengan sedekah. Ini gini-gini mappuasa, ini gini massidekka. Yako mappuasa, ya dampangi dosana. Yako massidekka, pada ko napanre sininna umma'na Nabitta. Itu barakkana. Itu peringatan keselamatan Nabi. Itu. Namanessa Nabitta ajajiangenna. Jaji tania tu ulang tahun, Pak. Yako makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Yako makkedai maulud, berarti orangnya yang dilahirkan. Taunna, bayinya. Peringatan. Istilahnya, tania makkeda ulang tahun, tania. Iyanatu naseng makkeda ulang tahun, tania. Iya ko ulang tahun, yaumul milad, iya poko maulid, iyanaro orangnya pada makkeda piso. Degaga hukumna, tidak bisa dihukumi. Tapi iya ko ipake ni iyaro piso e maggere saping karoba, sunnah ni. Nasaba fungsina to pada gelas. Iyaro kacae ko ipake ni minung air zamzam, itu bisa jadi sunnah. Tapi iya nak kacae, iya ko ipake minum minuman keras, harangi, makko mati itu mauli. Iyaro mauli, iya ko maccaramai tau koro massidakkai. Na de gaga, de gaga masalah, engka memang to mauli ilarang. Oh, iya tu maggoyang-goyang, engka tu mauli sia itu. Manari-nari tu nappa nabampai alena. Iya, nabampai maneng alena sebagai kesedihan. Itu memang yang dilarang, termasuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tidak membolehkan itu. Jadi, iya tu mauli tergantung idi mani. Iyanatu ampai biasa makkedaka, iya ko mallagai tello tauwe, iko padi akkalengi, kunriro manengngi telloe aja nallagai tauwe. Apa iya ko napujjani tae anrewe magai, masalani, mancaji harani tu. Iyo poko massidakkami mangkalinga carama. Na de pada-pada mui tabligh akbar siba tabligh akbar dalam rangka membicarakan sejarah Nabi. Pada-pada mui, kesinnami sisala. Iya. Demi na mettarima rasangnge maulu, apa iya Indonesia e, Pak, makko metti, makalelleang. Mega ladde bahasana. Sipulungi mabbaca Yasin, makkeda Yasinan. Sipulungi baca la ilaha illallah, makkeda tahlilan. Engka mettega istilahna. Iyanaro de nulle tarima ero. Wedding mo mabbaca la ilaha illallah, tapi de na wedding tahlilan, na pada-pada miati. Iya sange tahlilan sipulungi te baca la ilaha illallah. De na wedding naseng mayasinan, tapi wedding mo mabbaca Yasin. Na iya ko tau sipulung mabbaca Yasin, makkeda ta Yasinan. Itu akhirnya. Iya nako sipulung ko warkop, makkeda ngopi. Jadi, makko mettu ya. Saya kira itu ya. Jadi, tetap, tapi makkeda Ustaz Abdul Somad. Cara mana? Iyo, natteni mauli, natteni meraja, natteni, natteni mate, asa, atteni, tapi gallusu tu jamai, barenna cau alena dia cau mateni, ari di cau jamai, cau wadu. Nah, kita punya dalil, tapi saya tutup dengan kalimat ini. Iyaro tau de namaulu, Pak, mitau ipigau jama-jamang, anu de nengka na langsung nassurongeng Nabitta secara mutlak, dia tidak mau memaknai hadis, tidak mau mengkiaskan, pokokna agi-agi napohaddesa iyanatu, nasaba mitau ipakengka jama-jamang, apa mitau ipottama ranaka. Iya tosi ro tau mammaulu'e, sappa iya amala, aga ko me wedding napigau, na wedding maega amala'na, bere engka mana wedding napake tama suruga. Iya. Jadi ciddi mi tau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Kenre kira-kira siruntu matu iyaro. Nulle makkeda matu ko suruga monri ko tama suruga, engka mato ko je pale ah. Itu. Jadi iyaro tau de namaulu, tau ladde itu jepino jama-jama, makanya tu jama aja namo tambah-tambahi. Masalah kamai matu. Na iya kamala macilaka. Tapi iyaro to mammula makkeda de, alio ko makkoe, akibua ko cara. Iya manaro amala ero matu, naweddingngi salama. Jadi, ciddi gau deceng maega, abaranna napake tama suruga. Ciddi to mitau ladde pigau jama-jamang, apa mitau tama ranaka. Jadi, aja mo, aja natappangewa. Iya ko makkeda, tama ranaka kada iya, aja memang mujama, Pak, tama ko naraka hukum jamai. Itu, Pak. Nasaba mitau i makkoro. Jadi, itu anunya. Engka tau metto tau makkoro. Engka tau makkoro, Pak. Iya ko engka surongi na desi sagaga bilu-biluna. Pokokna anu, aja, sale matu. Itu, engka sahabat makko, isuro lo nasa sempajang ko Bani Quraisy, ina de na melo massempajang ko de nokoro. Engka to makkeda de, tamani waktu itu massempajang. Akhirnya Nabi membenarkan dua-dua. Iya. Jadi saya kira itu ya, ini sudah masuk waktu itu. Kau apa? Oh iya, iya. Kasih Ustaz banyak. Nah, terkait dengan yang disampaikan yang sekarang sebelumnya mengaji di dalam masjid mengganggu orang. Berarti bahwa pada suatu kondisi tertentu mengaji pun itu mungkin dianggap salah. Iya. Saya begini pengalaman pribadi nih, Pak Ustaz. Iya. Misalnya di masjid di dekat rumah juga masih ada tuh. Nah, biasa kalau kita bangun salat tahajud misalnya, kan terlalu besar. Oh iya, betul. Misalnya kita ini biasa salah baca, misalnya setelah Al-Fatihah, baca ayat-ayat pendek misalnya. Iya. Kadang-kadang tidak bisa sampai. Karena selalu yang terdengar. Iya, iya, betul, ya, betul. Dari masjid itu. Maksudnya kita misalnya mau tegur guru kan. Tidak. Enak, iya, ya, betul. Pasti bilang, Iya. Anggapannya pasti lain lah. Iya. Betul. Bagaimana menurut Ustaz? Iya, inilah sebenarnya, Pak, yang ditertibkan Menteri Agama. Kementerian Agama. Termasuk itu ko Jumai, ndak boleh suara khutbah itu keluar dengan suara imam. Tapi untuk lokasi yang masjidnya berdekatan. Yo, asal iya ko kui kota engka 100 mi meter engka si masigi. Nah, makkiro. Termasuk ni aronna, biasa tu nacerama gurutta, makkeda iya aga masellengnge, de metto nawedding sitongenna iganggu ladde te, aja tamasija ladde mappangaji. Apa iyaro tau pura massempajang tahajud, nappai melo istirahat-istirahat, moni ni namakaraja, serre-serre kosengnge. Iye. Weh, makaraja oninna pokokna, namakkoro. Naiya ku yamparengngi, liwe' pi acaina to yamparengnge. Patappa makkeda setangngi mi atu, de na memang kalinga oni korang. Iya na mangkalinga, de na memang katau mitau mangkalinga oni korang, setang loppo iya tu. De nakkoro. Engka metu yaseng terganggu. Iyanatu ampe to panrita makkeda aja masija ladde mappangaji. Misalnya makkeda 4.30 natama subue, sitengngana mopi appana pangaji Muhammad e. Engka tau okko tu kasi melo istirahat, engka tau okko tu massempajang na melo ganggu. Iyanatu ampe alena pangulutta Imam Malik, ina de metto aga-aga oni-oni napalaba. Nattea toni, magasenna, natteangngi mappangaji, nattea de metto naga yaseng. Pada miyaro pa engka pabbanna Imam Malik nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula, namparetto. Aja nasa mupau iya tu, mana sa mupau Indonesia nasa. De, yalengngi jo informasi sikkiri makkeda meni ro bang. Nasa iya bana tu bang mubaca. Aja na mutambai. Jadi engka tu masigi pabbawami. Iya natama wettu pabbammi. Sebenarnya tidak. Saya tu, Pak, istilahnya memaklumi orang iyaro macawe. Weh, namakaraja. Na biasa urasakan. Iya, biasa urasakan. Mangolokkui bawang palo-palona masigi okko bola de je gaga mango-mango je. Mabbicara de sakkadaga. To, jadi de na marigaga iponi, tapi engka batasanna. Makkeda 10 na menne, melona tama subuh nappa mappassalawa 5 menne. Begitu. Iyanaro natoro Menteri Agama. Makkeda toe, itu cuma nasalah pahami tauwe. Istilahnya ro, kami to batasanna pada ku Juma'i. Iya ku makkatobbai tauwe, aja na tapassui saliweng, ilalenna. Aja na nassui saliweng. Apa magai? Iya tokkero masigi siwali ku makanjai coronna masigi taidi. Nangkalinga to pakkatobbata. Nah, itu. Angkana kejadian apa? Okkuro masigi siwali imangnge roko, masigi na ro cidde roko. Angkana nampa lasani siruntung bacae. Wah, roko ni, mapparoko ni imangnge koro siwali, maccuni jamaah roko, mabbacaya mopi manna alena. Iya naro naliwa, kenapa ko aja, bakal iko bato aja salah parekalinga, nasa, dia tu salah parekalinga, manassa ihatta, manassa masigi na dega padderina. Angingnge siterru-terru. Jadi nangkalinga, iyanaro naroko, jadi memang, Pak, memang harus ditertibkan. Tapi iyaro mappangaji taroni, iyamiro na makkeda aja na masija ladde. Iya, aja na masija ladde makkeda sijam melona tau de. Oh, 10 menne. 10 menne mappangaji nappa mappassalawa 5 menne. Bali ko purai. Engka lalo tau panrita, Imam Abu Hanifah. Nattea to teppassu'i suarana bangnge. Aga sana? Tania, fatwana ulama Turki. Tania Imam Abu Hanifah. Fatwana ulama Turki biasa. Pura tu nattea passu suara bangnge. Majelis ulama na ku ini majelis ulama. Jadi kumpulan ulama Turki itu passu fatwa, iyaro suara bangnge aja mupassu. Aja mupassu suara bangnge, aga alasanna, Pak? Naseng iyaro bangnge pangolli, iya nangkalinga memang ite bangnge na de nalao masigi e, madosa loppoi. Jadi, iya ko bakko nangkalingai tau ega patu tau madosa loppoi. Pak, maega tau de nalao masigi e. Iya makkeda iya mubang nangkalingai tau e, aja na mupassu bangnge nasaba. Iya ro. Apalagi bangnge, ai. Curi, oh, makkoro lago-lagona. Itu sebagai ilmu juga. Jadi, tania yo perlu biasa fatwana ulama Turki, makkeda de, iya ko bangnge te nangkalingai, isa naraka itu ko de nalao masigi massempajang. Ko nangkalingai bangnge. Na iyaro banna bilala de napake mi. Jadi iyaro tau mangkalinga ko sade bola iyanaro tau madoraka. Na iya ko pake ko mi bela patu to, ega patu tau madoraka Muhammad e. Nia ko 4 kilo na massebbu atu tau. Olo de natama te neraka tamasi. Niga patama iko apa iko passu suara. Di makkiro, makkiro alasanna. Jadi iya ko ya ka dalam tokkalang. To? Tapi lama-lama kemudian dia azan kembali. Sempat beberapa tahun itu tidak azan. Saya kira itu yang kita anukan. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah, masya Allah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan semoga ada banyak amalan yang insya Allah bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita maupun di media sosial kita. Semoga kita mendapat percikan pahala. Semoga kita mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.